haldum við áfram í föstudagsþættinum, sérstaklega því að það er föstudagur. Það var að fara næst í Erik Clapton, velkominn Yngvi hérna inn á Röp 23. Þetta ekki Erik Clapton samt. Nei, Yngvi. Þú veist ekki hann. En þú ætlar að vera á trommum í Erik Clapton Tribute sjói sem að þeirra fara að staða með aftur. Já, aftur. Þetta var fyrir hvað, mörgum árum síðan? Mörgum árum síðan, sko, við vorum síðast með þetta fyrir 10 árum síðan. Já. Þetta, í öllu nánatiltæki frá 2001 til 2004, byrjuðum við á Kringlukrónni og gekk vel þar. Svo fórum við með þetta bara út allt land. Já. Og svo hættum við þarna, því að ég held að síðasta giggið hafi verið 2003-04. Svo fórum við bara í fyrra að fara að klæja puttana að gera þetta aftur. Já. Ég veit allavega að gítarleikarinn sem við með ykkur, hann Matthías Stefánsson, hann hefur gaman í að spila Clapton. Já, og sennilega hefur hann klæðið anskotið mikið. Já. Ég má segja það. Nei, það má ekki segja það. Ansi mikið. Ansi mikið. Þannig að í puttana þessi íslinn 10 ára fá ekki að spila á svona ofnmjörlega. Akkurrætt sko. En þetta nokkuð þegar sama teimi sem er í hljóstinni? Já, svona í grunninn. Það að segja Páll Rósinkrans, syngur. Hann er náttúrulega einn okkar albesti söngveri. Og þú á Víðar væri leita. Ég er nú víða farið og tungið með mörgum sem spila með mörgum góðum söngurum en hann einn af þeim allra bestu, það er bara svoleiðis. Þannig að þó var ekki nema bara að koma og hlusta Páll Rósinkrans syngja, þá ertu komið bara með meðalverfið þarna. Já. En fyrir utan það, þarna er líka eins og Matti Stefáns, Matti Stefánsson, gítarleikari og fyrirleikari. Og hann er bara frábær. Það eru margir sem kannski þekkja hann ekki eins mikið sem sko gítarleikara. En Það sést ofta á bakvið á tónleikum með fiðluna. Já, með fiðluna sko. Og kannski með Björgvinni og eitthvað svona á gítar. Kannski gítar, en hann er frábær gítaristi og hefur mikla tilfinningu. Og hérna, og þannig að við ákvaðum að fara í þetta aftur. Og, en fyrir 10 árum síðan, þá var þetta annar mannskapur. Þá var hérna líka í hópnum, fyrir Tennið og Matta og Palla, Jóhann Ásmundsson og Messo Þorsteinn. Æðis lífbassleikari og hérna Óskar Einarsson, hljómbassleikari, enn einn akkurýringurinn. Og Ellen Kristjánsdóttir var með okkur líka. En núna erum við að gera þetta svo tíða, þannig að þau gátt ekki verið núna. Óskar gaf ekki kost á sér og Jói var hérna upptekinn. Það var einu tónleika sem stönguðist á, því miður, sko, þannig að hann gæti ekki verið með. Eins og gengur ekki. Menn eru upptekinir. Og hvað er í gangi? Við erum að fá náttúrulega mjög góða menn og konu með okkur. Birgir Kárason, bassaleikari, sem hefur verið hljómsveitum eins og Gullfoss og fleirum, eða drengur, hann spilur á bassa. Og Jóhann Ingvason, hljómbassleikari, sem hefur verið að spila með Skriðuklum og Hunangi. Þú þekkir hann auðvitað? Ég þekki hann aðeins, já, við erum bræður. og síðan eru 2 bakréttarsöngur. Þannig að það er Ágústa Ósk, Óskarsdóttir og Íris Lind Verudóttir. Þannig að þetta er 7-manna band. Þetta er alvöru band og alvöru tónlist. Clapton náttúrulega tónlistin yndisleg þar sem að allavega gítarspilið hefur líka aldeilis fengið að njóta sig. Algjörlega. En hversu langt afturfarið? Farið þið langt inn í kringtímabilið eða er það? Já, við förum alveg þangað. Sko. Þannig að við erum að taka lög eins og White Room, við erum að spila það. Og hérna, það þarf að fara náttúrulega tilbaka, en það sem að kannski einkennir Clapton mest, sko, hefur alla tíð verið, er bluesin, bluesrockið. Þetta er náttúrulega byggist eins og Stones og þessar hljómsveitir, þau byggja á bluesnum. Og þetta er náttúrulega bara það sem er svo skemmtilegt, þannig að hvað er bluesin? Bluesin er náttúrulega bara lífið, hann er tilvinnuna, hann er menn og konur. Kallmaður sem þráir ástina sína, skilur við, hún bara færa hana kannski í dag, kannski ekki morgun, skilur við. Það er þessi þrá, þessi svona, það er þetta sem að gerir þetta svona, já. Og það verður svona rauði þráðun hjá okkur í þessu blues-rockið og það blues-rock sem hann hefur verið að spila. Já, það verður það. Og, já. Bara dásamlegt og þá er bara að lokum hvenær? Þetta er á græna hattinum, laugardag, 2 tónleikar. Það er ennþá til miðar, klukkan 8. og klukkan 11. Og haldið þessu eitthvað áfram, annar staðar? Já, við ætlum að gera það. Já. Við ætlum að vera á Rósenberg 1. nóvember í Reykjavík. Og svo er búið að biðja okkur að spila á fleiri stöðum. Hugsanlegt við verum, líklegast verðum við á Spot í Reykjavík, framhaldi, jafnvel á Hellu
og Selfossi, það svona í bígerð. Svo haldið áfram til að kemur á lagsveið tímabilinu og þá takk ég bara Klafton við ykkur. Já, já. Ég held að það sé borlíkjandi. Algjörlega. Fáum hann með sem gest. Gestasöngur, já, Klaftontónleikum í kvöld Erik Klafton. Hvernig mæta þess að kíkja á þessa tónleika og vona henda sig eðal tónar hana? Endilega. Þá bara ef þættinu lokið hjá okkur í dag. Já. Ekki? Og við þurfum endilega hvetja ykkur til þess að taka þátt í því sem að framöndan helgina, dömulegi degudagur hér á Akureyri, það verður allt bleikt og svo það maturinn upp í Íþróttahöll og bara tónglið í Málmhausi, í bíó og Klafton í Klafton á græna og þetta verður rosalega helgi. Nóma verður allt. Góða helgi. If I saw you in heaven